Ӏаьржа деш. АстагӀфирулла деш, чакх Жибрал. Бача бас ваьлча, устазо яьш, Аллах, Ӏибадат, Ӏалайхиссалату вассалам, Даьлера салават, салам. Дала хьокхаргволаш, пайхамара, пайхамара Мухьаммада. Дала къинтӀера гуча, устаз Хьажи. Аьлча устаза хоаттам дар хьа, цӀена шайша овлияш устаз. Аьлча устаза бусалба веший Мухьаммада син совгӀата. Вехин Даьла, Даьла духьа тешан цӀена веший. Цун кара гӀолла ахар цӀена вар царна сага, вес шор бисар. Царна кара гӀолла деш, Амин.